Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Iyobanjwa Nguleshone Nayo. Baby, put some them nyama kwa ibona stand some. Hello. PVT. Ukhona ukuyithoyisela ukuthi babe kuhle. Noma ungathinya lapho sibani. Ngavele ngikhole kuba nomsebenzi lo. Ngikwenze futhi ngelisiko lakho. Uzabathola nje. Yile mfundisi. Yile. Okay. Sasa ipapelo uvaye babe na wena letinto letawuphuphisa imithi. Sasa ipapelo ubeke le. Uzothola amaphasi. Ngente njalo mhlongo. Lalela ke. Wangenti lokho ude mina nakusida ngakho. Ngemva kusiphize futhi uyachubeka uyahlabela. Ngiyafuna ukuthi icocwe nami. Ucoca kwami ukuthi wena ungabikho. Hayi into njalo mhlongo. Yo. Ngathi ngade umuntu ofile. Yakuthanda uthini? Night. Este banda. Asaf na sana kiza pa yenge nga fucking. Ay rubbish wona buya. Umuntu ngithi ukuthi ngifake. Bona le mama. Ngifake. Akake ngigoma phivitiwe. Kunabo bhuti phela lekhaya. La ke sikade sakho leso siyaphila kanhloko. Yebo Noma mhlambe ntakucegela kwentekani. Ngiyaphila. Ngiyabazi ukuthi bokhuluma ngayo. Bengisekhaya Yabantu futhi bokhuluma ngayo. Bekunebamba fanthi nginabo Stop bhuti. ivitiwe wena. Kanti sengiyiteni bobhuti abagcokako. Kokucala wena usethe intombi yakho bengingakubuti mina ukuthi bathini. Ngeke nje. Kanti mina sekufuna ngihlale ngebekhaya ngahlali nebamba. Mama stop ivitiwe. Le PVT beyingasiyami. Ngabe wakwangithengela yena le PVT ngoba beyiyala bhuti wami ekhaya. Ulana bhuti wakho nekamelo endlini. Bengisendlini ayibuda bese kumele ngiyithini? Njengani ngikushaya icinga bami? Bengingaliva. Njengani indvani nje into lokhuluma ngayo le. Bengingaliva lecingo. Nakuphumula futhi. Konkhulumisa lipi? Lo sowacinga kwami. Azunginyanyisa. Masivele ke
Ngangipitaza tikukubuya ama-sanitizer. Hayi. Sanitizer ini nani? Sawuthini Anathi usibaka mkhoko ndabane antivirus kwabona. Ngicibana ngeni la kithi anti. Bamkhonda nje bane antivirus. Usimadaf lengaye emuva. Sasa ndiyala ukujayela nje ngoba masawuna labanye abantu bataze bathi wena wendi. Hayi, awathi. Hayi. Sangibani loya? Ngena baba. Ngindaba nofana umkazi. Okay. La. Ngena baba. Ngicamana Angishiye. Excuse kancane. This is sato khuluma. Hey, uzalana. Kunjani mphathi? Mhlamba sangibona. Ubonje yini ukuthi ngakuboni mina? Ndiyo ngempela sekwaba nemamask nyalo vele ngenze nisibone. Tiphe sigcobo baba lendle. Manje sigqoko. Angeke phela ube khona faka isigcobo la. Hey, uphasenza katimnanzi lana. Timnanzi kakhulu. Ngizabe timnanzi takho awutibeki. Lalela naye lefuna ukukhunywa ngini. Lalela la. Lo mfana lokufuna kushada noSimilo. Bela. Kwafike wangitshela tindzaba letinkulu, wangitshela ukuthi labantu lebadubula le. Badubula Siphiwe. Ngiyabati. Usho ukuthi nyalo kozalana ufuna ukwendela ini nje cause yathi sivele sebenza kanjani. Ngifuna ukutholele umfana lomethembako. Ngoba lo mfana ungitshela ukuthi uyadi futhi unayo ne-information bayamshayela. Angazama ukuthi atrace ukuthi sibathola njani labadubula Siphiwe and lapho kufaka ekhathi munye lebekasebenza lekimi Amanda. Ngibafuna bali laba tochaza. Khona lele nganyamba lengayiletha. Nganyamba. Ya, nganyamba. Trust. Mina-trust wena. Hayi khuleka. Shake. Ngithemba nganyamba ngeke bese isihlala kuphela. Ngwa. Asuma sketch ya. Sketch. Robe lo package. Ya. Ufuna sketch labatha ugeja futhi. Hayi nani. Ashaya. Asibulali umuntu lapha. Asikhiphe imphefumulo. Sine nasibulala sifuna sifuna iphathi tsiki. Ude iphathi lesinzima. Nalomfundisi ngivile ukuthi umfundisi ushaya emacilo, umfundisi uhlulwa kunathi ingadi. Ngamtshela ngathi akanathi le ngadi. Nyalo ukuthi bekapokelwa nguye lo ngambule wakho. Asibafundisi ngingaba bafuna ukulala basuke babeke iBhayibheli phambili. But iproblem yabo labafundisi labo akafanele bese batongela abantu osebenza nabo duma kude ngoba thina sishade emshosha phasi. Yadima. Nabe emshoshele etule emazulwini angashosheli phasi. Yana. Nathi awuphinza bhayize futhi lo mfundisi into afuna simwekhwete na. Cause angasifaka enkudeni. Akukho lokunganani ukutshela lo sketch, utshela nje ukuthi ngimsebenzi, usketch ubani Kulapho nje. Noma ngilusketch noma usketch khona lapho. Okay. Hayi. imali khona futhi. Uthi umthenga nini? As soon as possible. Okay. Ufuna basho laba mesapha na. No. Wesana. Shiya ke. So ya usofuna ke emakitchen. Oh. Engiyotshela mina ukuthi bona ngami. Ufuna bani bathi ukuthi wena mina nawe sihlala. Hamba. Futhi ngiyathi nawe uyatifela. Inhliziyo yami yaqhuma njalo manje icaba. Então,
Ngiyafuna nalelanga solomela nophela nje. Yebo mnethu. Hayi man puti phela lana ngisemabhizinisini la mina ethi ufuna ngibambe tikhatsi lana nje masongentisa nje nongimisa toti lana ngi-understand lana mina kethu nyosa tinyawo fake amandla jamani nyuse amandla 5 minutes sheshi mnethu ngifana Hawu kwande njani mina ke kusofihla? Hayi ngeke. Uthi ngibone. Hayi uthi ngibone. Hawu mina ke kusabhema wena. Hayi ngibhema. Wenda njani? He. Manje babe nakangakubona lo kangathini. Hayi ngibhema ithi ngifika ngihleki. Ah. So tayiva ngababe ke le. Ngani wena uyangifihlela ke? Ngiyathikana ngimbili. Ngiyathikana ngotani? Ngokuqoqela simthathe kanjani. Ngalana basenkanini Awu nawufuna uzwana lebhula emibili. Stress istawuphela. umuhle kodwa khetha munye umuhle ntokazi kodwa khetha munye impumelelo Bathi ufuna ukutaba ngomncane. Hey, iphuthu. Ngithi utana utangling. Phela nonke utanglinzisa toti lana ubathi manje ngabesilana nale inxoso kwabanemanga la lo. Uthi ngiphatheleni ke. Shala ngathi. Phela unikhathi abanye. Lebe ngutshela ngayo ngithethe khona le ndlu. Yowe. Ngambule wonke nje lo. Alaba bathi ayihlandi manje ngoba bangafunda. Uthini? Yena phela nyalo sesiphethe lesithi nyalo evidence yethu yonke nje. Nyalo ukuthi nyalo send movie yethu nyaso ufuna imali. Sine saphela isikhathi sokushayeka phela. Njela phela isikhathi sokuthi nani nyaso bambe imali. Okay, angibone ngawe ke. Khona la ngisafuna ukujika. Ya, ansinakudonsa lapho ndahamba ngifikele kuwe nahamba ngifikele kuwe le babe mfundisi la ngakuthinza mina nasengiya kuwe ukuthi sikhulume naye yabo. Safuna kumdosa umlenda umizwa ukuthi Mara okay, ungafaki igama lami. Ngandoni ngathonga. Okay, hayi, Checka nakudonsa emoyeni bona. Noma kanjani? Kanse bafana labaphika ngibona lo. Awoza mali, woza sandle. Awusuka amadoda. Ngeke laba bathi ayikhipha. Yafuna noma. Usham. Impela imbitami yokuphi? Bengathi phela ngiyodansita leya. Hala kwaloko vele ngihambule. Ayikhona ngoba phela ngingade bengibeke la. Ngifihle la mina. Ayikhona boyenza ukuhlala bafathi labangahetile. Umfathi wakho ngifishane kangaka. Yini ufuna? Ile mbita yami la. Imbita yakho yana. Le mbita yami bengibeke la le mbita. Hawu angiyati imbita ngizange sinke ngiyibone la. Yabona ke nizaba ngenda ukuthi ngakuthatha. Lothi awuheti la. Ngeke ngitshele ukuthi ukuthathelani imfrenesiyo yakho. Angayi. Akusiko kakho la nje ngiyibona nokuyibona mina. Yini ongaka kwayibona? Le mbita lo show. Buyisa. Ngithathe mina ngiyada Buyisa. Angiyada ngase ngibone. Buyisa. Angiyade ngase ngibone ngiyadi mina. Buyisa. Angiyadi. Mina sawukhipha eqiniso. Buyisa. Angiyadi mina. Buyisa le mbita. Angiyadi. Ngase ngibone. Buyisa le mbita yami. Ngifuna uyisebenzisa nje mina. Mina ngifuna ukusebenzisa le mbita. Ngase ngize ngibone mina ngiyadi. Lalela, hambe yakini. Nyalo nje uhambe yakini. Yebo. Angithi nje nyalo la.
Ngoba ngathi wena sesakwathi ngithathe into la ndini. Thul. Shit. Ngicela ngiyatina nembidi. Nana, ungacela uyaswenga bonawo. Suyatendela wena ngiyabuda. Usuwayini? Ngiyabuda ungalanza umfana ungangitsheli mina. Utamema wena lo mfana. Uhambe naye le. Uchazwa yini wena? Ngilosela ngazi nesidungo wena. Kude ubhizi ngawo. Nawe amahlo khona. Wena ulanjwe ngophela ngingena mina. Ulanjwe ngimvele. Utamema uhambe naye ngaba banentako. Ngithi ufuna umsanganisa ngikumlethela edolobheni. Ufuna ukubuka na ubhizi naye ngaba banentako. Utamema ke bhuti uhambe. Uthini ngoba mfana uDoli? Angenelani? Ngoba nakho siziqabane. Ngoba ishaya ngoba nakho. Angenje. Yabona? Asomnaka utamema yini mfana? Awuzimo. Ulibukani? Angeke. Awuzimo. Ubukani ucingo Okay, lami. bamba le phone.
Ndayibamba phela sengifuna. Ibambe nyalo le phone. Ngitayibamba. Chubeka ucocomise umntwana wakho nebodole bakhe. Bamba ifoni. Nansi yakhala ifoni. Ngitayibamba, uhlushwe yini wena? Sala le phone. Bese phone kimi. Ufuna kuyentani wena? Bese phone kimi. Ngeke. Uteyini wena kucima. Yazi ube ngibona nje. Uma ngabe uyajesu. Hamba sisi. Balo kahle. Ingoma yami yokuthi ngiyongela. Batalba. Magela sihlonyana. Nawe ba. Ngiyabonga batalba kumisa. Elithando nangelivangeli. Ngiyabonga. Ngibone ukuthi ningakafi. Ngihlabelele nayo ukuthi bongela. uNkulunkulu asengilile. Nendlebe sesisukele ukuthi bongela kwa. Ngalomucu uyabonga. Dali bami, make wami, babe wami, ngiyabonga. Satisfaction.